Ауаажәларратә палата ахыбраҟны имҩаԥысуаз аилатәараҟны еиҿкаау ауаажәларратә форум амҩаԥгара хықәкы хадас иамоу иазааҭгылан еиҭаҳәан, уи аԥҵара шыҟалаз, заҟа хырхарҭа рыла ишьақәгылоу, аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла ахаҭарнакцәа иреилыркаан. Иахьа иаҳҭааны иҟан Урыстәыла, Аԥсны иқәынхо аурысцәа рхеидкылара КСОРС захьӡу. Уи ахаҭарнакцәа нас ирзеиҭаҳҳәеит рых-столгьежьык мҩаԥаҳгар шаҳҭаху, темақәас ирықәгылоу убраҟа, насгьы рызҵаарақәа ҳарзыӡырҩит. Даргьы дара рхаҭала ус рҳәеит, рхы алдырхәар шырҭаху рых-столгьежьк, насгьы иара афорум анымҩаԥысуа амшынгьы рхы аладырхәуеит. Аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла ахаҭарнакцәа азҵаарақәа ахԥа рҵакы ианазыӡырҩ ашьҭахь ирҳәеит, хаҭала даргьы имҩаԥысраны иҟоу афорум аҟны ахалархәра шырҭаху, еиуеиԥшым ажәахәқәа рыла. Избан акәзар, нас даргьы усқәак мҩаԥыргоит, ауаажәлартә усқәа иарҿуп, ишаҳдыруа еиԥш, нас ара иқәынхо аурысцәа ринтересқәа, насгьы Аԥсны иҟоу аԥсҭазаарагьы рҽаладырхәуеит. Ус рҳәеит, иҩны иаҳзааргоит ргәаанагара, убра ианырҵоит аексперт ҳасабла, нас даргьы иҟоуп уа рхаҭарнакцәа убри аус адызло. Насгьы ацхыраара изларылшо ала иҟарҵоит ҳәа убас рҳәеит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рҿаԥхьа дҵас иқәгылоуп ауаажәларра зыргәамҵуа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рылацәажәара, рыӡбараз амҩақәа раартра. Ауаажәларратә форумгьы ахықәкы хадақәа ируакуп убарҭ азҵаарақәа. Иалху излацәажәаз ахызҵаарак хаз-хазы ауаажәларратә палата алахәылацәа хадара азыруеит. Аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла аиҳабы Олег Иурченко иҳәеит ауаажәларратә палата имҩаԥнаго афорум алахәхара ишазыхиоу, хаҭала еилыркаарцгьы шырҭаху, уаҟа дара рлагала аҟаҵаразын разнеишьа, еиҳа ииашаны ишаҭаху азын абжьгара. Главное, скажите, чуть-чуть нас сориентируйте, как правильнее, чтобы это не был просто там разговор или обмен мнениями, а была чёткая работа, которая была бы полезна именно Общественной палате. Но вот скажите, как их, в какой форме, как лучше, в форме доклада или просто предложение в резолюцию? Как это лучше сделать? Ажәахәқәа рыла иқәымгылар ҟалоит, избан акәзар, иқәгылоу шьҭа рсиа хҩаны иҳамоуп, уа зегьы иқәгылартә усгьы аамҭагьы азхаӡом, аха иҩны инарышьҭуеит, иаҳзаарышьҭуеит, нас ҳара аҵыхәтәан абри арезолиуциа ду анҳадаҳкыло, 50, 10 рзы ҳафорум аҿы, убра алагалақәа дара нас ргәаанагарагьы аныла ҟалоит, хымԥада. Ауаажәларратә палата алахәылацәа имҩаԥыргаз аизара ашҟа ааԥхьара змаз аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла ахаҭарнакцәа астолгьежьқәа реиҿкаареи ауаажәларратә форум амҩаԥгареи ирылахәхоит, иара мҩаԥгахоит хәажәкырамза 12 рзын. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.